Olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Mr. President, we want the law to be enacted urgently in order to reserve the township economy for just South Africans. Inkokheli yephulo iMarch and March uJacinta Ngobese Zuma ithi intshukumo zoqhankqalazo zalomhla wama-30 kuJuni zisifezekisile injongo zazo zokuphaphamisa urhulumente kwintlekele equbayo yentswela-ngqesho, indlala nokungalingani. At the time when Khan speaks, he starts saying, brother, what are you doing? Why are you doing this to me? Ilungu lepalamente le-MKP uVusi Shongwe lithi lanunuswa ngemali esizigidi ezilishumi zeerandi ukuba livala umlomo ngamahlakani esekela ntloko yecandelo lobuntlolo emapoliseni elinqunyanyisiweyo uNjengele Feroz Khan. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Inkokheli yephulo iMarch and March uJacinta Ngobese Zuma ithi intshukumo zoqhankqalazo zalomhla wama-30 kuJuni zisifezekisile injongo zazo zokuphaphamisa urhulumente kwintlekele equbayo yentswela-ngqesho, indlala nokungalingani. Ebethetha kuqhankqalazo olukhulu oluchasene nabemi bangaphandle abangenazimpepha eThekwini KwaZulu-Natal. Kwizinyanzeliso uthi bafuna uqoqosho lwasezilokishini lubuyele ezandleni zabembeli. Ikhokhela imingcelele yoqhankqalazo echasene nabemi bangaphandle abangenazimpepha zokubakweli kwiphondo iKwaZulu-Natal. Inkokheli yephulo iMarch and March ibongoze umongameli welizwe nabasemagunyeni benze izilungiso ngokungxamisekileyo kumthetho ukuze uvumele ngokukhethekileyo uqoqosho lwasezilokishini lubuyele kubempeli kuphela kuquka iziphaza shop. Mr. President, we want the law to be enacted urgently in order to reserve the township economy for just South Africans. We are capable of running spaza shops. We are capable of running tuck shops. We do not need an Omar from Somali to come and do that. We have been living off the tuck shop business for years and years without the so-called refugees coming into our country. So we demand our township economy to come back to the hands of South Africans. Ukhobe wathi kudingeka inguqu emandla kwimithetho yelizwe. We want our laws to be totally overhauled, particularly the Criminal Procedures Act, Immigration Act, Police Act and the Business Act, to mention just a few. Ukwathi malikhube lingemi iphulo lokubuyisela kumazwe abo abemi bangaphandle abakweli bengenazimpepha. We have seen thousands of people leaving the country voluntarily, and right now we are saying ukhona ogabadiya abanqabile ukuhamba. Ulebelenge libongoza inkokheli zamazwe asebumelwaneni kuquka iZimbabwe, Mozambique neMalawi zithathe uxanduva zingavuli izibhuke ziyeke abemi bamazwe azo banqumle imida bawelele kweli ngongekho mthethweni. Khange kubikwe iziganeko zodushe kwimingcelele echasene nokubakweli ngaphandle kwempepha kwiphondo laseGauteng, nangona eliphondo lisaziwa njengelona linabemi bangaphandle. Amawakawaka abahlali bathe bhazalala kwizitalato befuna ukuba abemi bangaphandle abangenazimpepha babuyele kumazwe abo okuzalwa. Amapolisa athi abambe abantu abaliqela nebebezama ukuzidapela kwivenkile kwimimandla ethile kweli. Ibingumbo nomxesibe kwizitalato zaseRhawutini ngelixa abaqhankqalazi bebebambe imingcelele bememelela ukuba babuyele emakhaya abemi bangaphandle abakweli abangenazimpepha. Kumbindi weRhawuti amakhulukhulu abaqhankqalazi angungelene, uninzi lwawo luphethe indonga nangona bebetyimbiselwe umnwe ziziphathamandla ngokuphatha izixhobo ezinobungozi kwanokugorhisa abantu. It's going to shock me should the government decide to not do anything, because you can't not care about so many people. This march was organized in 4 days. It only took 4 days because we didn't have Soweto. But if you have people that are ready to do it, that shows you the frustration of our people. Abakwantsasana bebengxangile ke bezibeke phantsi kwesolokhozi intshukumo zanamhlanje ukuqinisekisa uzinzo noxolo. Kwisixeko singundlunkulu wele Pitoli abaqhankqalazi bathe chungcembe bebambe umngcelele besiya kwisikhululo samapolisa eSunnyside nalapho bafike badlulisa khona uxwebhu lwabo lwezikhalazo. Kunye zezikhalazo ke bamelele ukufuthelwa kwabemi bangaphandle emazweni abo kwanokuvalwa kweevenkile zabemi bangaphandle kwesasixeko. We are saying that
our African brothers and sisters. We love them all. However, we are saying that let us follow the rules of the country that you want to be at. Ukanti nabahlali belokishi yaseSoweto bazeke emzekweni nabo bekwamemelela ukunyanzeliswa kokuqiniswa kwemithetho yokungena kweli. The march on its own, it has sent the message, and it will not only stop today, it will continue from here on. Nangona lusekhona uxolelwano ngezikhondo zamehlo, iziphathamandla zithi konke kusame ngomume kwaye kutyalwe abunyanzeliso lomthetho kwingingqi ekungaqhambuka udushe kuzo. Amapolisa amemelela inzolo. Amanye amaqela abaqhankqalazi banike urhulumente iintsuku ezisixhenxe ukuphendula kwizikhalazo zabo. Iintshukumo zoqhankqalazo eNtshona Koloni bezizolile ngentseni yanamhlanje de kwasemva kwemini, ukanti kwiindawo ezifana nelokishi yaseGugulethu nebezijongwe ngabomvu njengeendawo ezingaba nodushe, izitalato bezikhala ibhungane ingakumbi ezo zigcwala abemi bangaphandle abathengisa ezitalatweni. Oku kwenzeke nakwidolophu yaseKapa eGreen Market Square nethandwa ngabakhenkethi. Indawo iGreen Market Square eKapa yindawo ethandwa kakhulu ngabakhenkethi kwaye inabathengisi basezitalatweni noninzi lwabo ingabemi bamazwe ngaphandle namhlanje ibithe cwaka. Iqela labaqhankqalazi beMarch and March nabo bamele abasebenzi benze umngcelele ngeliya kwindlu yowiso-mthetho yeliphondo. Ukanti ke kolo hambo lomngcelele eliqela lidibene nelinye ebeliqhankqalaza lizenzela imvuselelwano yalo ngelicena ukuba kubekho uxolo nenzolo kweli loMzantsi Afrika. Nangona ke lamaqela mabini ebengaboni ngasonye kwinjongo yoqhankqalazo, kodwa bavumelene ngelinye malunga nentsusa yale ntshukumo yoqhankqalazo uMzantsi Afrika okuyo. Foreigners getting employed because of cheap labor, and the biggest beneficiaries of cheap labor, it is these very same politicians who are sitting there, because we know for a fact that all these companies, before they can have an access as to have a place to rent in this city, they need these politicians. It doesn't help when the very people who are supposed to be our protectors are being exposed for being the money-grabbing, corrupt police that they are, conniving and with gang lords and people. Politicians seem to have arrived at a place where they enjoy all the benefits of being politicians and earning big salaries. Lamaqela mabini avumile ngelinye ukuba oku kwenzeka eMzantsi Afrika akukuhlanga kwaphela kwaye abezopolitiko bayasilela ukwenza umsebenzi wabo nanjengoko kubo bebonakala njengohlohle sakhe kunokuba bakhusele elilizwe neziseko zalo. Sinamkele kwakhona uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa, ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ukuba ukamcofa usubscribe, sibongoza wenze njalo. Sihlabele mgama. Iphondo leMpuma Koloni nalo belimingxili iqhuba noqhankqalazo olusekelwe ngakubemi bamazwe ngaphandle abangenazimpepha kuGompo City eGqeberha naseMthatha. Abahlali bebephume ngobuninzi ukuvakalisa izikhalazo zabo ngemeko yeleli kuyo kulomba wabemi bamazwe ngaphandle. Impuma Koloni ayivumanga ukusheka ngaphandle kuqhankqalazo beluqhuba namhlanje. Idolophu yakuGompo City nabahlali bayo benze umngcelele woqhankqalazo bephethe uxwebhu lezikhalazo zelanikwa benkonzo yesipolisa ngelinyanzelisa umthetho ukuba wenze umsebenzi wawo ingakumbi kwimeko uMzantsi Afrika ozifumana ukuyo ngeli xesha. Umvulo ke sizabe silapha kwakhona sizokumamela ukuba akasibizanga between now phakathi kwangoku nomvulo sizawuyazi intoba abasithathe serious, silindele intoba ngomvulo sobe silapha sizinkokheli sizokwenza ke le follow up. eGqeberha abahlali bathi abemi bamazwe ngaphandle abakweli babathathela amathuba emisebenzi kwaye bephila nempilo engcono kunabo beli loMzantsi Afrika, ukanti ke kuzo zombini ezidolophu akukho dushe lubikiweyo.
Sisi njebe size apha namhlanje as from the start from bebethethile about of what's happening today is baba masingenele ababantu nje kamnanzi bacele kahle sisi bama bahambe izinto abazenza yazihambi ngomthetho singabanye sidinga umsebenzi singabanye sigqibile ngesikolo we are suffering just because of abanye njebe sibabona baphila it's like that life that they are living is bekumele sitha baphila lampilo bayiphilayo siyayiva. Dina kwidolophu yaseMthatha eMpuma Koloni abahlali bebephumile besenza umngcelele nabo bevakalisa izikhalazo zabo ukanti zikhe zakhona nezidubadubana ezincinci nalapho ziphantse zaphazamisa kwivenkile kodwa olodushe alukhangele lwenzeke. Intshukumo zoqhankqalazo ngakubemi bangaphandle abazinze kweli ngongekho mthethweni ziqhubile kumaphondo weli ngokubanzi. Igunya lolawulo lwemida leli lithe lishicilele abemi abangagunyaziswanga kweli bangaphandle abangaphaya kwe-25,000 oko kuqalele nyanga. Satshikila isizwe soMzantsi Afrika namhlanje ngocwangco kuqhankqalazo oluthi kwanele ngokunyamezela ukuzinza kombono mxesibe wabangaphandle bexhamla kweli gwenxa de baqatselise intsinda badala kumda waseBeitbridge eLimpopo kuvakaliswe uninzi lwamawakawaka afuduswayo njengabaseMalawi nabavunyelweyo ngurhulumente waseZimbabwe ukuba badlule kwimida yayo nanjengoko eli lingenayo engqamene neMalawi. Ambeke amasebe umkhosi wezokhuselo abakwantsasana abezemicimbi yezekhaya nababandakanyekayo babambisene ngokuba maxhapheshu ukuqinisekisa ukungaphulwa komthetho ekudidinjweni kukwajongwe ngelokhozi nasekuwelweni komlambo waseLimpopo. From the 7th, when the president announced the pillars, we have processed more than 25,000. Today, we have processed more than 1,700. We have reinforced our official. Kananjalo izingqi zephulo leMarch and March eKimberley eMntla-Koloni zivakele nalapho abahlali nemibutho yoluntu bejongise imibombo kwiofisi yenkulu baphathiswa ukunikezela ngoxwebhu lwezikhalazo oluthi urhulumente makathabathe uxanduva ngenyewe yokunyalasa kwabangaphandle kweli ngokungagunyaziswanga. My friend is closed. It's time for us to open our tuck shops. It is time for us to open our own salons. We cannot make them go, but we will go back and sit and do nothing. Longama umda waseLibombo eKomatipoort eMpumalanga kubonakale abemi baseMozambique abagodukayo bekhankanya ukuziva bengakhuselekanga. Asizokwamkela ngoba izwe labo umuntu mase asezweni lakhe makutshela ukuthi uhambe ayikho into uzoyenza. Kusenjalo eZirast eMntla-Ntshona intswahla yombutho iAri Ageng Ramuchere waruna ivakele ngelitshotsha entla ukuba abemi bangaphandle baqoqa uqoqosho lwabo njengababhatala irhafu ivenkile zabo azibhaliswanga futhi imo yenkuseleko kwabakuthengisayo ithe gqolo nokungaqinisi umnqwazi. Unfair competition. Undocumented trading undermines the local economy and disadvantages law-abiding. Tsixa Dai Bloemfontein eFreystata umyeni wegosa elaziwayo lezopolitiko ubanjiwe ngamapolisa esixeko seMangaung kwiphulo lenyandenye yokunyanzelisa umthetho ukuza emva kokuba abemi bangaphandle abakweli abangama-28 nababanjwe ngokuthenqa kumgaqo-nkqubo wokungena kweli nangezinye izixeko befunyenwe kwisakhiwo sakhe soshishino ngotyelelo. Ukanti ke intsholo ngoluqhankqalazo ivakalisa ukukruquka kwabemi baseMzantsi Afrika ngurhulumente othe gengelele imida yeli yangena abangaphandle ngokungekho mthethweni besithi baziva umqolo uphandle xa umgaqo-siseko uza kubhalwa njeze amanyathelo wawo ibe ngunotshe. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC.
Isekela sithethi sikarhulumente William Baloyi ulumkise ngelithi abaqeshi abantu abangenazo impepha baza kujongana nezomthetho. Watsho sithi sele bebanjwe abanye kwaye kuza kulandela amanyathelo angqingqwa ezomthetho. Ukwathethe ngenkxalabo malunga nabaqhankqalazi abaphatha intonga ngexesha loqhankqalazo ebachaza njengabaqhankqalazi abaphethe izixhobo zemveli neziye zibonakala rhoqo kwiindibano zoluntu. uBaloyi uthi abomthetho bayibeke esweni le meko kwaye baza kuqinisekisa ukuba amanyathelo afanelekileyo ayathathwa ngethuba elililo. Intetho yakhe iza njengoko uqhankqalazo oluchasene nokuba kweli ngaphandle kwempepha luqhubeka kwiindawo ezininzi zelizwe. Harboring of illegal immigrants. So there have been arrests pertaining to the harboring of illegal immigrants in your own area. So that we want to send out very clear that it's illegal. Lo kaBaloyi uphinde waphefumla ngokuphathwa kwentonga ngethuba loqhankqalazo egcinisa kwelokuba oku kusisithethe kwisizwe esintsundu. In most traditions, even when we go to a wedding, we will have some sticks that we carry and so forth. So some of the provinces have a tradition of traditional weapons. Those are not weapons that are used to attack or to kill anyone. Amapolisa wona athi asaza kuqhubeka ijonge ngeliso elibukhali lemeko. Ilungu leParlamente le-MKP uMnumzana Vusishongwe lithi lanonuswa ngemali ezizigidi ezilishumi zeerandi ukuba livala umlomo ngamahlakani esekela ntloko yecandelo lobuntlolo emapoliseni elinqunyanyisiweyo uNjengele Feroz Khan. uMnumzana Shongwe benika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga ePitoli. Izityholo zokuba nkone lulwaphulo-mthetho kwingqwayingqwayi yezobuntlolo emapoliseni uNjengele Feroz Khan zenyuka kwentaba kandoda kwikomishoni kaMadlanga. Namhlanje ilungu leParlamente le-MKP uMnumzana Vusishongwe lityhola ngelithi labizelwa kwintlanganiso namahlakani kaNjengele Khan emva kokuba labonakala linomdla wokuphanda izenzo zobudladlunge nokwegqunywa kwenyani ngezenzo zikaNjengele Khan. First one was the Ariton drug saga, where General Mkhwanazi clears General Khan and deems him a hero, which I still disagree with Babu Mkhwanazi. And then the second one, the alleged cover-ups relating to the murder of the makeup artist, which is on social. The second one is, the third one is the alleged cover-up relating to the murder of medical doctor, which is also in the social and around the corridors. And then the fourth one is the alleged cover-up of matters pertaining to cigarette smuggling cases. Mnumzana Shongwe uthi wazimasa intlanganiso namahlakani kaNjengele Khan eThekwini kwabonakala ukuba amgayela ukuba abe nebatha. He has the phone in his hand and then Khan speaks. At the time when Khan speaks, he starts saying, "Brother, what are you doing? Why are you doing this to me?" The conversation was in that line. Why are you doing this to me and what did I do to you? Bekulindeleke ukuba uNjengele Khan achopha ichaze phambi kwekomishoni kaMadlanga ngomso, kodwa oko kumisiwe emva kokudutyulwa kwakhe kwaye ngoku usagcuma zinhlungu esibhedlele. Ikomishoni isaqhuba. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe senikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.